datang di channel saya Demang Sinaga. Mari kita membahas adat Batak untuk Marhata Sinamot. Jadi persiapan-persiapan yang perlu kita persiapkan sebelum pihak Paranak Borhatu pihak Niparburu nalaho Marhata Sinamot. Tentu perjolik persiap perotado perlengkapan au partusi. Jadi tarsonoma perlengkapan nalaho gabe bonota molohita neng Paranak neng Borhat kita tugu jago Niparburu nalaho Marhata Sinamot. Parjolo persiap ponotado jalai patupa bonani hasuhutom songok Paranak non ima songok turu-turu sepanganon do idahan oma si bonota tu jabuni Parburu. Baduahon pinggap panukunan isa dipersiap kopian asa adong sada untuk mandiupan non sian boru baru muse do patujulo ni Sinamot pasti don non panidonna di nama Marhata Sinamot suang-suangni nang do patujulo ni upatulang pasti do dipangido dohot ingot-ingot jadi ima nagabe si pautupuan ni Paranak salinai sa upat orang patu-patu dudu si pangano ni makka persiapan pinggap panukunan patujulo ni Sinamot manang buhi ni Sinamot baru ingot-ingot baru patujulo ni titim marakuk dohot upatulang ngadongan non di pasahat di nama Marhata Sinamot. Jadi sebagai Parburu patuponna dotong ima dekke simudurudur tulu monan non pasahaton na tu Paranak tulu mo muse ula ni taddo ni Paranak dohot tabbani si panganon na binuan ni Paranak anon tu jabuni Parburu totu Parburu ipatupa do muse si panganon tabbani na binuan ni sian pihak Paranak alana dihatai do di si hira-hira tiga halak do manang tiga keluarga do naro mangadoki acara parkusiko. Jadi tamado tong Parburu nalau patu pahoni songot tabbani si dua ni Paranak anon dung terjadi hata parkusiko manang Marhata Sinamot. Jadi siot tangon dina Marhata Sinamot molo Paranak Borhat do mabuan rombongan na tuhutani Parburu. Jadi di Pabodo tu sudia kadongat tubuna nungamar dongan na tua manang sada raja Parhata. Baru buruna do akaberena. Baru musi raja ni donga sahuta. Raja ni donga sahuta on somalna biasana molodung do na Marhata Sinamot ngaikon diwajibkan. Baru orang ni hula-hula. Orang ni hula-hula nga sudah didokon ditikti na Marhata Sinamot. Jala pinomat manang na hula-hula isa diri ikut dohok do menghadiri Marhata Sinamot itu. Ima nong masa di bona pasugi. Jadi Parburu pe tong do mangotang na sida. Ima didongat tubuna. Suang-suang ni nang dohok buru berena, dohok tongas sautana, suang-suang ni nang dohok hula-hulana. Jadi sarupa do undangan ni Paranak do Parburu dinalaho patupahon Marhata Sinamot. Jadi di hari na dibubul do di hari na tiniti Borhat ma Paranak madapot kon Parburu. Berusaha di hutani Paranak. Berusaha di hutani Parburu Roma Paranak disuruh maburuna babuahon kupiak ni Parburu. Nang tolhas na sida jalan usaha na sida ima di alaman ni Parburu. Jadi Roma Parburu mengarah di mana sida dinalaho majakon haroro ni Paranak alamang tipak do na sida di si alai molodong do pesitay mau tong do di patoran asa di baima partikian molodong do lengkap sudah disuruh masuk pihak ni Paranak masuk tugas ni pihak ni Parburu. Jadi rak jong-jong masudi pihak ni Parburu dinalaho majakon haroro ni pihak ni Paranak. Jadi Roma Paranak perjolo mahasu untuk bulut dijolo baru pe si dua nasida di kudinya untuk bulut masuk mana sida didok raja Parhata ni Paranak ma oras madihamu gula-gula nani oras madihamu tulang nani rak do akan tulang nani baru pe marsi jalanan bungsik pun sudah marsi jalanan di pihak masih dua jolo dia doban ni natorok baru pe Roma pihak Paranak madok
Jadi songo lima dia mu ula-ula nani, pulang nani, do akan pulang nani. Mulai ate ma di debata, mulai ate man di tasaduna. Alahi pas jala horas dohani berusaha potongan ni bagas ni pulang nami apala di tikio. Jadi raja nami molotona ni naburu ima na dua-dua nami. Amang molobok atau 7 buli tulangmu. Ikut tingkat do bono musong lapik di tangan masih jalangan. Jadi raja nami songon lapik di tangan masih jalangan, adong do patu pahami disuruh ima songon si dua nami. Raja nami asa disuruh raja iman yang buruni raja iman kapariban nami dinalaho malak kasih si dua nang patu pahami biar raja nami kita menang. Pasat tayo mapertikian ima hatani para anak tu parburu. Jadi Roma parburu mengalusi mulai ate mamang buru di aroromu mulai ate madi tasaduna. Jadi dinangkuhamu apala di tikion atau di buk kamu ima songo silomu songon lapik ni tangan masih jalangan kadamamu anak ni raja si bota ada si botohu. Jadi buru nami berkamu maju si dua di paribamu ngati pak manangdang asata boto raja na tautang. Jadi langsung ma ro pihak ni buru ni parburu dinalaho mamereng si dua na binuan di parana. Jadi molodong tipak lengkap sudah merturu-turu di sepanganon Roma pihak ni buru ni parburu mado. Raja nami nunga dengan nabinuan ni si dua ni lima pariban nami raja naro apala di tikyo. Dungsik kopi Roma pihak ni parburu mado atau bukanguma patu pahamuma tuingananna asa di posan non dot buru ni paribamu naro apala di tikyo asa di patupa nalahu pasahatonna. Jadi ditiki pada saat na patu-patu dituduh si panganon na mangaturon dibuat dong biasana tuinganan na libi komi dinalaho manusu taringot dituduh-tuduh si panganon. Jadi disima kesempatan ni para anak patad daud dirina tu parburu. Jadi somalna ikut para anak do patad daud dirina ala para anak do naro tu hutai. Jadi para anak mana lo patad daud dirina tu parburu. Roma tadi para anak do. Jadi songo lima diamu ulah-ulah nami do tulang nami. Bolo hamira sebagian wadi tadamu raja nami. Ala pala di tikyo ala tor marigur hamiro tu tani raja inuai takas maju patad daud kami diri nami. Jadi ia ada mangomba songo bonani hasuruto di patorang mai di baturu mai tu pihak parburu sia bolo nonna baru desa bola pirangna ima halakina marhamaranggi do desa pirangna pe halakina marhamaranggi baru di pudina masude aka pinok parnina sida namar dongat tubuh na dibuat pada saat ini suang soni nang do raja di rumah sultan suang soni nang do ule-ule na sida do aka tulangna di bayi di siamungna las di batad daun ma apala di jope las do otak kami ima songon korong ni ule nami nau pasang api kami ima nama mukus kodini ibe berem nong. Jadi songon ima jona boy tak pasat time raja nami taring di panadayon nalaho asa takas ita masitadana pala di tikyon at orang sopa kado peulota patikenok pasat time na tuan ima hata ni parana. Jadi Roma hata ni parburu mulai tema nungay patadaw kamu Tuhan salut namuk kana maramarangi ami pe ima raja nani dabo mua pala di tikyon tong do patadaw nani diri nani yan nunga dong kami matiga-tiga hal yang ditadamu arlay yang gua pala di tikyon tong do patadaw nani diri nani tuamu songo su sia bulona matakas di kamu ima na kadu-kadu nuaing do suruh muna jadi bisa dula pirang na tong ima kami akan martino doon sude naka rombongan om saya om mahami do buru bere narong di utau terlumudi raja ni rumah sultan ani tong dorong di senjo di mana di budinani di sapinani suami nang do orang ni gula-gula nani jadi ngasih kopat tong si orang ni gula-gula sude siap para anak pengadong orang ni gula-gula ni terburu be mengadong jadi morodok si kop sude baru pe di pasar ma tuli-tuli si panganon Roma para anak mato raja nami alanang sikok donang disut tulu-tulu di sepanganon ima songon lapik di tangan masih jalanan asal tak kasu pasat kami raja nami disema kehidupan disema pasatan nami. Jadi disima mulai terjadi hata marhata sinamo. Jadi mulu taringot na marhata
namarhata sinamot ala nung tawondo ka raja parhata di sini mo songonari pat orang ko songod dia ka pagkata ni raja parhata mungkin beda do raja parhata nasi do na waktu di sendiri alay at tarera songonima songog goli-goli ni para datoli pinalaw kayo tinutota tujulan nyari jadi do porlo ka persiapan do sa mukula di kita asa unang gabi adong natinggalan gabi makurangi hakomiyon ni ulaw data patupa apalagi tiki jadi perjulo dong di pasar turu-turu di Sipanganon dong sikok marsi Panganos sa na somalna manisema perburu tubarana jadi dina manise taringot ima Sipanganon na pindado baru duke ala di pa tumpa do di situ di Sipanganon tasong dia partorting ni turu di Sipanganon na baru apalagi tiki ima molo dong sikok mangan Roma para anak tongba di pasar raja nami no pasar tani mah raja ima nama ngatukon molo taringot na tupa pasar tong kami ima pasar tamu ala Roma foto di utang so dia faktor di paradado jadi tak so na somal dang nagabi para anak be mangaturi di pasar para anak may tupar buru asa parburu na mangatukon ala nasida do na foto sa jala mamboto undangan ni nasida sa dia dung sipul pagkatayo ni baru pe dimulai mamarhata sinamot Roma manisema parburu tuparan disima mangido pinggap panusunan Roma pihak di parburu jadi songonima diamu among turunami raja narwa pada di Tikyo mulai tema ngabutong dita mga nagdanalas agak marlok pagi terus minum studio imana tinawi mu do na mo pala di Tikyo mulai tema diamu disima tutugad dina disima do kadona ipamangat dong godina ditolong atong tabuna sir do sirana unat tong do asomna kasi marwane mata na merturi bata asa pamurnas may tudeng saudara may tudu sipa sida panay di may atong amang buru sipa niya kundi jadi nama pun majami si tuni damas ale panadado dia matutula na dia mono na dia mahatana dia meniro na si bigil si pareo jala si pebamiroa takas mahatao na buru jadi ima sutu ni raja perhata ni parburu tuparan Omana somal taulahu alai molo di namar kusip manang patua hata songonima cara alai molo dundo warna marhata sinamo parjolo do di jalo raja perhata ni parburu ima somog pinggap panukuna jadi kadang di somai ita na di tano pangarerahano mungkin ala kurang sangat mengerti taringok di paradatono jadi di padumu kusadumu anggo aslina taringot dinamarhata sinamot parjolo do parburu mangidohon jadi mau lihat ma diamu amang boru nami raja naro pala di Tikyo amang boru nunga hudul behita dia tiar asa tiar madalak tujulu tiar madalak tujai mulai dok na tua tangga do balatu lagala bapak pituan asa takas jolo hita makatai pasar tamu majolo pinggap panukunan ido dok konon ni parburu tuparana jadi ima pangidon di parburu tu pararak taringot di pinggan panukunan. Jadi Roma para anak mengalusi mulai tema diamu ula-ula nami mulai dok na tua baris-baris niga jenna dirurani pangaloan molo marsuru raja kodo sioloan molo dung nioloan dapok ma pasaulia panggabian to parporasa jadi disuruh ngabung na pasat pinggat panukunan tu pihak ni parburu buru nami pasat tamu ma pinggat panukunan tu ulah-ulah ta jadi pinggat panukunan non radang pola patorang be aha isini pinggat panukunan ngatung takasi tama boto somod dia isini pinggat panukunan mulai dok na tua na julo di mona pasogi pinggat panukunan non siopak ni passa jadi mulai dok siopak ni passa anon kinatoran pesongo dia do taringot hata ni tinggal panukuna pe anon bisa detiki tapatoran pe alana molo itikir do patorango saluna durasi ni video sangat belga jadi nagodang na komplain taringot terlalu panjang na tumagod do dibayar 2 part asa lebih singkat do di udah ditonton untuk mengetahui selanjutnya. Jadi imajo taringot namarhata sinamot
sahatu nang manukuk pinegap panukunan molodung disukuk pinegap panukunan. Jadi di nama rata sinamoton sarupa do laos idem non hata tong di pestauju. Alai cuman bidana di nama rata sinamot anon nunga dong pasahaton songog buhini sinamot. Sarupa do songog na digedungi pasahato sinamot. Dung di pasahat buhini sinamot merdalam mamuse suhiliap pangnaupat. Di pasahat tu pamarai si molohon si jalobara do upatulang nga di pasahan no bisi. Baru pe di pasahat mo si titimaraku ima tulang ni helana. Jadi atar songoni majo nabuhi buat orang apala di tikyon taringot di namarhata sinamot. Asabuhin nung ditalanjutom mo sa ibana tupat paupaton ima taringot di pestauju. Jadi mulate ma dia kadamang mulate dia kadaina soksoni nang do di dongan kanok poso napate di YouTube manang channel ko kapala di tikyon asanggi ma boyong marlapatan di kita saluna. Jadi mula dong akan perlu sisukunmu alana kebetulan on live langsung do dengan dong pola dong aku sama sisukunan alai mula dong sisukunmu bodo komenmu ditoruni di YouTube on kamu saya nana sisukunan muna boy manuk pinato orang muse untuk di episode berikutnya. Jadi songoni majo taringot hatorangan ni namarhata sinamot mulai tema dita saluna mulai tema nang diamu atau pangujungi sianau oras sian demak sinaga mulai